Bwana sifiwe. Hari umuntu ugukase papa? Aha. Twazamura amaboko duhimbaza Imana yacu. Wera wambaye gukomera. Hallelujah! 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 Bwana sifiwe. Hallelujah! Naje gutarama. Nabo baje gutarama. Kandi wabonye teni nambaye revera? Ntabwo mbwiriza. Yego. Akibaza. Naje mfite gahunda kuri afishe ko mbwiriza. Ariko simbwiriza. Aho. Dufite abavuga butumwa babiri ba pasiteri na revera. Yego. Ba revera babiri. Na ba pasiteri babiri. Jewe naje gutarama. Kandi mukanya gato ikoti ngiye kwikura. Ikure. Kugira ngo mbereke ko naje. Amen. Naje. Kandi Bwana sifiwe. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ntawusenga kina kandi ntawukina hayasenga. Ntabwo mwabyumvise. Ntawusenga kina kandi ntawukina hayasenga. Gusenga no gusenga. Kandi hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe. Tukuzwe sana. Ntawusenga kina kandi ntawukina hayasenga. Gusenga no gusenga. Kandi gusenga kwiza ni ugukorana umwete. Nibyo natangiye ni ugukorana umwete. Hari abaza bagira ngo none aba bantu bose bari muri ano materaniro ni ukuri ndabarahiye ukuri. N'abantu basanzwe bafata mikrofoni wabo hari abataha badafashe mikrofoni. Niko bimeze. Ariko uburyo bwiza ni ubu ngubu ukamubyaza umusaruro ibintu byawe hakiri kare. Kandi ni ukuri turasenga. Kandi uko dusenga kose Imana iratwumvira. Amen. Huduma yaravuze ngo Bwana sifiwe. Hallelujah. Yaravuze ngo iyo tugiye imbere y'Imana imitima yacu itaducira urubanza. Niyo upfukamye gusa ngo ugasenga. Amen. Aho gusa Imana iziyamikumva. Nimba imitima yacu itaducira urubanza ubu twamaze kugera hano Imana yatwumvise. Ariko aravuga ngo iyo twageze mu materaniro tugomba gusenga kugira ngo twumve Imana. Twumve Imana. Kuko twebwe iyo nta mitima iducira urubanza iyo dusenze gusa Imana izitwumva. Ariko dukeneye kumva Imana. Apana gutarama gusa. Dukeneye gutarama ngo twumve Imana. Moze kubita kandi abantu basambagurike ariko Mana yo mu ijuru we. Elohim. Ariko icyo baha ibitekerezo n'umutima nazanye mwobona ibitangaza by'Imana. Ariko Imana yumve gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Ni ukuri kandi sanzwe twumva. Yesu niko yavuze yasenze aravuga ngo data ndagusabye ngo unyumve. Ngo nubwo sanzwe nzi kuza unyumve ariko ndasaba ngo unyumve. Muri iki kibanza Imana itwumve mu izina rya Yesu. Kubitamo papa tugende abantu muzure umwuka wera w'Imana n'imbaraga z'Imana zibane namwe muri iri joro. Kandi iri joro ritubere ryiza mu izina rya Yesu. Hallelujah. Zamura piano papa. Zamuka.
komeza papa, komeza turi hanze, komeza Mose, Zamura. komeza ninde wagukupa. Yaduhetse ku mugongo wayo. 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 Bantu nibiki hasi. Tuvuge ngo amen. Sizi ko mpeza umwana. Takibazo. Tuvuge ngo amina. Atukose. Tuzamura ibiganza duweze Imana icyubahiro. Kre. Undi wese wazanye ukuboko. Undi wese wazanye ukuboko agire gutya. Undi wese wazanye ukuboko agire gutya. Samani haleluya. Tuvuge ngo amen. Mbere yuko dutanga umwanya reka nsabe ba pastori batambuke. Tambuke hano. Tugiye ugiye kutwongera iminota nk'ibiri. N'abantu bakoze b'Imana bari hano. Tuvuge ngo amen. Amen. Abayumbe nk'abangahe. Dutera intambwe muri iyi mirongo nk'ingahe dushimira Imana. Semeni haleluya. Moses Imana muheze umugisha. Abapastori n'aba evangeliste nta kibazo. None ga tuzamurire tube nkabiruka gato dutanga umwanya w'amateraniro. Kono kure. Kugira ngo dushimire Imana. Salope. Zamuka papa. Witonderega. Tuzahora turirimba tubanye na Yesu. Tuzahora turirimba tubanye na Yesu. Tuzahora turirimba tubanye na Yesu.
ngahe twicaze papa subira kurakata ninde wakubwira ngo twicare twicaze twike hasi masi menshi ku ndabona mani pastor twaba ndamushobora ariko udagara yatse kandi gasinze dukomere ijambo ry'Imana mu ndirimbo